Yawng ngwi pyaw hkam kaja nga u ga law. 2022 ning KBC a Easter hkrung rawt masat laban mungga hpe hkrung rawt wenyi myit jasat hte hkawm sa ai KBC hpung masha ni tai nga ga, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mat na re. Tsawra ai nu wa ni, hkrung rawt ai lam gaw Yesu Hkristu hkaw tsun wa ai mungga ni mahkra hpe jahpring sutsup ya ai lam re. Yawhan 20:19 hta ning nga tsun da ai: Nang gaw ngai hpe mu lu ai majaw sha kam n ni? N mu timung, kamsham ai ni gaw a lu ma ai. Hkrung rawt ai lam hpe anhte n mu lu ga ai. Rai tim, dai hkrung rawt mungga hta npawt tawn gaw gap wa ai Hkristan nawku hpung hta, anhte KBC hpung masha tai nna kamsham hpawng de nga ai gaw, tengman ai lam hpe, Yesu Hkristu gaw hkrung rawt wa ai gaw tengman nga ai ngu hpe sakse hkam nga ai lam re. Hkrung rawt ai Easter wenyi myit jasat gaw, ngu ai gaw, shanglawt ai myit jasat myit masin hte asak hkrung ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu rai n hkrung rawt she yang wudang ntsa na mabyin hpe anhte loi mi yu yu ga. Yesu hkrung rawt ai lam gaw, shi ntsa mu mada ai lam ni mahkra hpe mahtai jaw ai lam re. Mahte laika daw kaba 27 daw kaji 39 kaw na 44 hta, Yesu wudang jen da hkrum yang, ning ngu nna masha ni gaw tsun ai. Lai wa lai sa masha ni gaw, Yerusalem nawku Htingnu hpe 3 ya hte bai gaw gap na nga ai, ya na a hkum hpe nang hkye la u, Karai Kasang a kasha nga yang, wudang hta na ya yu wa rit, nga nna tsun ma ai. Hkinjawng agyi, laika ka sara hte salang ni gaw Yesu hpe ning ngu tsun ai: Masha kaga hpe shi hkye la ga ai, tinang hkum hpe nan n hkye la lu hkra a hka? Sorry, ya. Hkinjawng agyi, laika ka sara ni, salang ni gaw ning ngu tsun ai: Masha kaga hpe shi hkye la ga ai, tinang hkum hpe nan n hkye la lu a hka? Israela hkawhkam rai nga ai, ya wudang hta na yu wa rit. Shi gaw Karai Kasang hta hpa nga ai, shi hta awng nga a yang gaw, shi hpe mawai la u ga. Kaning rai nme law, ngai gaw Karai Kasang a kasha rai nga nngai, nga nna shi tsun ai re. Yesu Hkristu wudang ntsa hta jen da hkrum ai ten hta ndai zawn, jahpoi jahpyak hkrum ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Shi hte rau jen hkam ai damya lahkawng mung, ndai zawn sha Yesu Hkristu hpe jahpoi ahpyak nna tsun shaga ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaw, shi asak hkrung lam gaw, hkaw tsun ai mungga ni gaw, tengman nga ai lam hpe htawng madun ai lam re. Shi a sasana magam amu ni gaw, masha ni hpe shalawt ai lam chyu jaw ai n re sha, shi hkum shi nan mung lawt lu wa ai hte, shanglawt ai wenyi myit jasat hte hkrung nga ai lam hpe, Yesu Hkristu gaw sakse hkum tai, htawng madun nga ai lam hpe, anhte mu mada lu nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu a lam hpe sakse hkam ai ni nga ai. Dai gaw ni htep ai hku na sakse hkam ai hta, Yesu gaw myihtoi ni hkaw tsun wa ai, Karai Kasang a mungdan lam hpe madung hkaw tsun ai. Mahte laika daw kaba 4 daw kaji 17, Marku laika daw kaba 1 daw kaji 15. Rai tim, sape hte kasa ni gaw Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam hpe ka-ang tawn let, madung mungga hku na hkaw tsun wa ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai hpe sakse hkam ai ni a lam hpe anhte yu yu ga. Yesu Hkristu shi nan gaw myihtoi ni hkaw tsun wa ai, Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun ai hpe anhte mu mada lu ai. Mahte laika daw kaba 4 daw kaji 17, Marku laika daw kaba 1 daw kaji 15. Ndai gaw Yesu Hkristu shawng nshawn hkaw tsun ai Karai Kasang a mungdan du sai lam mungga rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpang, sape ni gaw Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam hpe ka-ang tawn nna hkaw tsun let, Hkristan makam masham hpe gaw gap sai. Rai yang gaw, Yesu Hkristu hkaw tsun ai Karai Kasang a mungdan hte Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu kasa ni hkaw tsun ai gaw kaga ga rai nga ai kun? N rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a mungdan lam hte Yesu Hkristu a sak hkrung lam gaw, garan ginhka kau n mai, langai sha rai nga ai hpe anhte mu mada lu ai. Sape ni sakse hkam ai lam hpe anhte yu yu ga. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 1 kaw na 8, Marku laika daw kaba 16 daw kaji 1 kaw na 8, Luka laika daw kaba 24 daw kaji 1 kaw na 11, Yawhan laika daw kaba 20 daw kaji 1 kaw na 10 hta e, Yesu Hkristu si ai kaw na teng sha hkrung rawt wa sai lam hpe, sape ni hku na sakse hkam hkaw tsun ai hpe anhte mu mada lu ai. Ndai chyum daw ni hta hpaw malang nga ai, kaman re ai lup sumhku a lam hpe sakse hkam ai. Ndai gaw, Yesu a hpang 3 ning tup hkan ai sape ni sakse hkam ai lam re. Yesu a sape ni gaw, Yesu Hkristu hkaw tsun ai, Karai Kasang a mungdan hte seng ai, sharin shaga ai mungga hpe mungkan ting galau kau hkawm ai ni ndai nang de mung du wa ra sai, nga na Kasa laika daw kaba 17 daw kaji 6, dai zawn shamying hkrum hkra, Karai Kasang a mungga Yesu Hkristu hkrung rawt wa lam hpe hkaw tsun sakse hkam wa sai hpe anhte mu mada lu ai. Pentekoti shani, Chyoi pra Wenyi ngu ai, shanglawt ai myit jasat n-gun lu la wa ai hte, hkrung rawt mungga hpe kadai e n shingdang lu hkra, n hkrit n tsang, hkaw tsun sakse hkam wa ai shaloi, Yuda tara sara Gamaliel tsun ai gaw, ndai ni hpe hpa mi hkum gawn myit, ra mi rai mu ga, hpaji ndai hte rai timung, masha kaw na rai yang gaw, byak mat na ra ai, Karai Kasang kaw na rai yang chyawm gaw, nanhte hpya lu na n rai, Karai Kasang hpe daw ai ni tai mahtang tai na tsang ra ai, ngu nna Kasa laika daw kaba 5 daw kaji 38, 39 hta e, Gamaliel gaw tsun shadum ai hpe mu mada lu ai hku re. Ndai lam gaw jaw teng nga ai. Dai ni du hkra Yesu Hkristu hte rau shi hkaw tsun ai, Karai Kasang a mungdan lam hpe Hkristan ni sakse hkam nga ai. Yesu gaw tengman nga ai lam a majaw re. Sape ni hkaw tsun ai mungga gaw, Karai kaw na lu du sa ai tengman tara rai nga ai majaw, dai ni du hkra asak hkrung nga ai lam rai nga ai law. Nambat lahkawng, sakse hkam ai gaw, kasa Pawlu a laika hta mu mada lu ai. Ningdaw lahkawng hku nna Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpe sakse hkam ya ai, bai kahtap shangang shakang ya ai gaw, Yesu hpe n mu ga ai, Yesu hpe zingri ai kasa Pawlu re. Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni a matu mung, hkrung rawt ai lam gaw, ka-ang madung mungga rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shawng numshawn na Hkristan uhpawng gaw, Yesu hkrung rawt sai ngu ai myit n-gun hta npawt tawn gaw gap da ai lam re. Shanhte hkaw tsun ai mungga mung, Yesu hkrung rawt sai ngu ai mungga sha rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 15, daw kaji 13 kaw na 15 hta ning ngu Pawlu sakse hkam da ai. Hkristu gaw bai n hkrung rawt ayang gaw, anhte a hkaw dan ai gaw kaman lila rai nga ai hte, anhte a makam masham mung kaman lila sha rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw Hkristu hpe hkrung sharawt nu ai. Ndai Chyum daw hta Yesu hpe Karai Kasang hkrung sharawt la ai ngu ai gaw, Yesu Karai Kasang hta grin nem ai lam hpe tsun ai n re. Karai Kasang hte Yesu arau sha bungli galaw ai lam, Karai Kasang gaw shi bungli ngu ai tengman magam amu galaw ai ni hte tut arau nga ai hpe htawng madun ai lam, tengman magam bungli amu galaw ni hpe galoi n kau da ai lam hpe, Karai Kasang gaw ndai Yesu Hkristu hpe hkrung rawt ai lam hku na sakse htawng madun nga ai hpe, anhte mu mada lu nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte KBC hpung masha ni hpe Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai Easter laban masat gaw, dai ni anhte hpe mungga jaw ga shaga nga ai hku re. Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hte shi a asak hkrung lam mabyin ni gaw, dai ni na ten anhte KBC hpung masha ni hpe ga shaga nga ai. Hkrung rawt makam myit jasat hte hkawm sa lu na matu, anhte lawu na ga baw hte n-gun jaw mat na re. Langai, pat nga ai chyinghka kata hkrit tsang ai myit hta asak n hkrung ga, pat nga ai chyinghka kata hkrit tsang ai myit hte asak n hkrung ga. Yawhan laika daw kaba 20 daw kaji 19 hta, hkrit tsang ai hte gawk chyinghka la nna makoi rawng nga ai sape ni hpe Yesu gaw, "Nanhte ngwipyaw nga myit ga," ngu tsun ai. N tengman ai Satan n-gun ja mat ai ten, tengman lam hta tsap nga ai sape ni myit ung ang wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw hkrit tsang myit hte chyinghka la nna makoi rawng mat ai. Dai ni aten anhte mung hkrit tsang myit a majaw, myit masin chyinghka la kau nna gyip ai ningmu hte anhte asak hkrung chye ga ai re. Masha ni yu kaji na hpe hkrit ai, sari sadang yawm mat na hpe hkrit ai, sutgan ginlup mat na hpe hkrit ai, masha ni jahpoi ahpyak hkrum na hpe hkrit ai majaw, makoi magap let tinang re ai hte maren asak n lu hkrung ai. Hkrit tsang ai myit a majaw, masha hpe n tsen ai hte, tinang hkum makawp maga na matu hkrit shama galaw wa ai. Ga shadawn, Herod gaw hkrit tsang myit a majaw, Yesu hte ma law law a asak hpe sat na matu shi galaw wa hpe anhte mu mada lu ai. Ladu lai hkrit tsang myit a majaw, dai ni ten Russia gaw Ukraine hpe majan baw ai. Ladu lai hkrit tsang myit a majaw, dai ni ten anhte Myen mung hta tara kata dudaw saihkaw amu byin pru nga ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Ladu lai hkrit tsang ai myit gaw, myit masin a simsa lam hpe jahten kau nna, anhte a asak hkrung lam mahkra mai kaja ai hku n lu myit mang hkra, myit shamak kau ya nga ai. Hkrit tsang ai myit gaw tinang hkum tinang n shim dum ai lam re. Tinang hkum tinang n shim dum ai gaw, shanglawt myit jasat hte asak n hkrung ai majaw rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Yesu ngu ai tengman lam gaw, pat nga ai madin chyinghka lai nna, ngwipyaw nga myit ga, ngu tsun ai. Sape ni gaw hkrung rawt madu ngu ai tengman lam hpe hkam la lu ai shaloi, n-gun lapyin ja wa ai zawn, shanglawt ai wenyi myit jasat hte hkawm sa let, pat shingdang nga ai myit masin, machye machyang, hkam la ai bunghku ni lai di let, dam lada ai ningmu hte hkawm sa ai anhte KBC hpung masha ni tai nga ga. Nambat lahkawng hku nna n-gun jaw mayu ai hta, kabu gara hte shang lawm ra ai Karai Kasang a sasana magam amu, kabu gara hte shang lawm ra ai Karai a mungdan gawde ai sasana amu. Karai masa mu nu, hpyen nambat tsun ai gaw, hkrung rawt mabyin hpe proletariat ngu tsun ai, de a lachyum gaw, hpang jahtum nhtoi she byin na hkrung rawt na lam hpe Yesu ya jang, hkrung rawt dan ai lam gaw, Yesu Hkristu hte rau Karai Kasang a mungdan du nga sai lam hpe tsun ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan kumla ni rai nga ai, dinghpring ai, tsawra ai, mara dat ya ai, hpati hpadaw ai, simsa ai, tengman tara rap ra ai, tara malang ai, htingrai htingrat ai, shanglawt ahkang aya, gumhkyin gumdin ai, shim lam jaw ai, myit hkum ra ai, shada da hkungga madat mara ai, shagrit shanem ai, hkap la lu ai, hte dinghpring ai lam ni rai nga ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a mungdan sasana a matu asak si hkam hkra daw jau lai wa sai. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan gawde ai sasana gaw Karai Kasang a chyeju rai nga ai law. Sorry, ya, dai gaw hkring na ya. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan gawde ai sasana gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hkam la let, anhte KBC hpung masha ni kabu gara shang lawm ga. Myit mada ai ni chyu tai nga ai n re sha, masha law law hpe myit mada lam jaw ya lu ai, hkrung rawt wenyi myit jasat hte hkawm sa asak hkrung ai KBC hpung masha ni tai nga ga. Nambat masum hku na n-gun jaw mayu ai gaw, nambat masum hku na n-gun jaw mayu ai gaw, hkum shingdang n lu ai tengman tara. Hkrung rawt mabyin gaw, mayak tsinyam gaw jahtum na mahtai n re sha, awng dang lam gaw jahtum na mahtai rai nga ai hpe asan sha htawng madun nga sai. Jan shata shagan ni shi aten du yang, dan dawng wa ai zawn, tengman lam hpe hpa hte mung hkum shingdang n lu nga ai. Tengman lam hta hkan sa ai shaloi, anhte tsun shaga ai lam ni masha hte n bung na re. Yesu wudang ntsa jahpoi asawng kaya hkrum ai, shi hkrai sha rai mat ai zawn, anhte mung hkrum katup wa na re. Dai ni na ten tengman ai lam galaw wa yang, masha langai hpe dinglun jahpyak kau na loi tim, n-gun jaw karum shingtau la na lam hta ning ra nga ai hpe, anhte aten ladaw rai nga ai hpe mu mada lu ai. Rai timung, myit n kaji ga, n kaya ga. Yesu hte arau rai nga ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hte mung arau rai nga ai. Kaja ai amu gaw masha n mu ting, mai kaja akyu shabyin ai majaw, kadai n mu ting mai kaja ai lam hpe anhte tut galaw shakut shaja ai KBC Hpung masha ni tai nga ga. Tengman lam a matu sak jaw kau ra ai lam ni hpe Karai Kasang anhte hpe bai htang jaw na re, dai gaw anhte kamsham ai lam re. Chyum laika hta Shadrak, Meshak, Abednego, Daniela laika daw kaba 3 daw kaji 16 kaw na 18 hta, shanhte a makam masham zawn e, Karai n mu woi la tim, gawk ngu n naw ai KBC Hpung masha ni tai nga ga. Shanhte masum tsun ai, Karai Kasang anhte hpe n mu woi la tam timung, hkawhkam wa na a gawk ngu sumla hpe anhte n naw ai, ngu nna sakse hkam ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Yesu hpe jahkrung la ai Karai Kasang gaw, anhte hte arau rai nga ai hpe, anhte myit dum let, tengman ai hkrung rawt wenyi myit jasat hte hkawm sa ai KBC Hpung masha ni anhte tai nga ga. Nambat mali hku na n-gun jaw mayu ai gaw, hpaw nga ai lup sunghku myit jasat hte asak hkrung ga. Hpaw nga ai lup sunghku myit jasat hte asak hkrung ga. Marku laika daw kaba 16, daw kaji 1 kaw na 4, Luka laika 24, 2 kaw na 3 hta yu ai shaloi, Yesu Hkristu ngu ai tengman lam hpe hpa hte mung pat shingdang da ai n lu ai. Shanglawt wenyi myit jasat hpe jaw ya nga ai, sorry, ya. Ga baw gaw, ba gaw ngut sai, bai matut na ya. Hpaw nga ai lup sunghku, Marku laika daw kaba 16, 1 kaw na 4, Luka laika daw kaba 24, 2 hte 3 hta, Yesu Hkristu ngu ai tengman lam hpe hpa hte mung pat shingdang n lu ai, shanglawt wenyi myit jasat hpe jaw nga ai hpe anhte mu mada lu ai. Pawlu tsun ai gaw, Hkristu gaw bai n rawt ayang gaw, anhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, nanhte a yubak hte, sorry, 1 Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji 17 hta Pawlu tsun ai gaw, Hkristu gaw bai n rawt ayang gaw, nanhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, nanhte a yubak hta e nanhte naw lup mat manit dai. Ndai Chyum daw gaw, hkrung rawt ai shanglawt myit jasat hte n hkawm sa ai rai yang, lawt pru lu ai masha, masha ningnan tai lu na n re. Yesu hkrung rawt ai lam mung, hpa lachyum n pru na re ai lam hpe madi madun nga ai lam re. Hkrung rawt ai wenyi myit jasat hte hkawm sa ai shaloi, sape ni wenyi hte hpring wa ai. Yesu a mying ningsang hte tara n hkaw na matu, shanhte hpe hkum pat wa ai shaloi, Petru hte kasa ni gaw, Kasa laika daw kaba 5 daw kaji 22 hta ning ngu tsun ai. Masha a ga madat na hta, Karai Kasang a ga mahtang grau madat na ga ai, ngu nna htang tsun let, myit nten hpring hpring hte hkaw tsun sakse hkawm sa hkam hkawm sa ai hpe anhte mu mada lu ai. Lup sunghku hpaw malang mat ai zawn, anhte hta san pra ai shawng lam hpe madu da lu ai hpe mung, anhte myit dum ra nga ga ai. Lup sunghku hpaw malang mat ai zawn, anhte a hkam la ai lam, ningmu machye machyang, kanawn mazum lam hpe mung, myit masin chyinghka hpaw nna, shanglawt ai wenyi myit jasat hte hkawm sa ai KBC hpung masha ni tai nga ga, dai gaw hkrung rawt ai wenyi myit jasat hte hkawm sa ai Hkristu hta masha ningnan tai ai lam mung rai nga ai. Nambat manga hku na n-gun jaw mayu ai hta, Sakse tai ai wenyi myit jasat hte hkawm sa ga. Sakse tai ai wenyi myit jasat hte hkawm sa ga. Luka laika daw kaba 24 daw kaji 48 hta, nanhte gaw ndai lam ni a sakse ni rai nga myit dai, ngu tsun da. Sape hte kasa ni sakse hkam hkaw tsun ai matu mungga langai sha nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu hkrung rawt sai. Dai gaw kabu gara shiga tai wa sai, yawng hpe kabu shangun lu ai kabu gara shiga ngu ai gaw, tengman ai lam hpe tsun ai majaw re, yawng a matu tengman nga ai majaw, kabu gara shiga ngu nna anhte hkaw tsun sakse hkam lu ai lam re. Yesu ngu ai tengman lam a sakse hkam ai ni tai wa sai. Sakse hkam ai gaw media rai nga ai. Dai ni na ten anhte hkaw tsun sakse hkam ai lam mung, tengman ai lam rai ra ai. Yesu a lang sakse hkam ai zawn, anhte marai langai hte langai a lam hpe mung, mai kaja ai sakse hkam ya ra nga ai. Manang hpe yu n lu nna, n kaja ai hku sakse hkam kau ya ai lam gaw shut nga ai. Dai hte maren anhte marai dinghkrai mung, manang wa tinang a lam hpe mai kaja ai hku sakse hkam ya lu na matu mung, anhte shakut nna asak hkrung ra hpe anhte shadum shadam, sorry. Anhte shakut nna asak hkrung ra ai hpe shadum jahprang da nga ai law. N jaw n teng ai hte uhpawng a myit hkrum lam hpe jahten ai shiga hpe n shachyam ai sha, Karai Kasang a mungdan sakse hkam ai lam, htingbu a lam hpe sakse hkam ai lam hta teng ai shiga hpe lu la nna, sakse hkum tai ai, anhte KBC hpung masha ni tai nga ga. Jahtum kaw na n-gun jaw mayu ai hta, hkrung rawt ai wenyi myit jasat hte hkawm sa let, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap nga ga. Ndai aten hta n shawp, n tara ai n-gun ja nga ai majaw, anhte a shawng lam n san nga tim, pat tawn da ai lup sumhku kaw nna Yesu hkrung rawt wa ai hte maren, anhte a man na sin mak nga ai madin bunghku ni yawng mung jahkring rai jang, hkoi tsai mat na rai nga ai hpe myit dum let, Karai hta myit n-gun la nna, asak hkrung nga ai KBC hpung masha ni tai nga ga ngu, 2022 KBC a hkrung rawt masat laban nawku mungga hpe ndai ram mi hte n-gun atsam jaw dat ai law.